Herru, sællir Bjarni. Blessaður. Mér langar bara að bjóða velkominn hérna Áskorendamótaröð 2013 Skólahreysti. Takk fyrir að þetta alvöru krumlur hérna. Þetta heimasmíða, en þú ert líka þokkalegur sjálfur. Herru, við ætlum að hérna fá þig hérna að prófa hreystigreipina fyrir okkur. Já. Hefur þú séð skólar, eitthvað séð úr skólahreysti? Já, já, já. Dóttir mín var eins og með þess að í einhveru svona undankeppni í skólanum sínum. Já, okay. Já, þess að þú þekki leikinn. Já, já, ég þekki leikinn og ég sá þetta bara núna fyrir stuttu síðan í hjóðanum. Já, auðvitað. En hreystigreipin gengur þá bara hanga eins lengi og við getum. Já. Svona jaxla breytt og krossleggja fætur og já. Íslandsmetið 11.08 sem var sett núna í síðasta riðli. Já. En hérna. Fæ ég ekki einhverja forgjöf, nú var ég 20 kílóðan þingri en því ég var rúlingur. Það sem okkur langar með að við erum og takmarka okkar í skólahreysti sem við presenterum fyrir krökkunum, það er landsmeðaltalið sem er 2.30. Ok. Það er svona talan sem við presenterum krökkunum og ykkur líka. Það pressa á manni núna maður. En allavega, ég verð góður ef ég hangi í mínútu allavega. Já, þú ert allavega fyrstur, tókst áskorunum fyrstur og bara hefur ekki bara leið að prófa. Látum reyna það. Það bara að taka það stöðu, gerðu svo vel. Já. Og svo bara látum við á það, þeir eru tilbúin. Gerðu svo vel og krossleggja fætur, út flottum. Slag. Og það bara hanga á því. Hanga á því. Að setja fyrstu töluna, hafa hana góða. Þetta lítur vel út. Það hálf mínúta komin. Þungt í manni pundi núna. Það þungt. 50 sekundur þetta kemur. Stelpunar með alls konar leiðir í þessu. Kúpa sér alveg út og... Já, já. Nú förum við að býta á jaxlinn, sko. Já, góður. Þetta er erfitt. Jæja, ég er hálfdrættingur, svona cirka bát. Herru, 1.12. Hvað varu krakkarnir að meðaltali? 2.30. Mér vantaði 3 sekúndur. Já, næstu því. Ég hef verið að haldrætti. Næstu því. En, já, við bara þökkum við kælaði fyrir. Þetta er bara gaman að þessu og ég bara, þetta er bara flott framtak og skemmtileg keppni. Þetta er alveg til fyrirmynda hvað þetta er hernast vel. Takk fyrir það. Ok. Kælega. Toyota.